Ityala Lokubulala Ngokungenanjongo ngakumdlali webhola ekhatywayo uMokete limiselwe umhla weshumi elinethoba ku-May walonyaka ukuze kuqhutyekwe nophando. UMogaila ubandakanyeka kumba wengozi yemoto eyasuba ubomi bentombazana eneminyaka elithoba ubudala, yaze yashiya umama kunye nobhuti wentombazana ebhubhileyo benzakele ngokumasikizi eTembisa ngomhla wama-30 ku-Okthobha wonyaka ophelileyo. Lo mdlali webhola ekhatywayo oneminyaka engama-29 ubudala nowabaleka kwindawo yexhwayelo emva kwengozi waze wabuya wazinikezela emapoliseni ujamelene netyala lokuqhuba ngokungenankathalo kunye nokubulala ngokungenanjongo. The ETembisa Magistrates Court postponed the case against Ngo-Mogaila to 19 May 2025 for further investigations, and amongst the investigations that are still pending is the outcome of the post-mortem examination. Mogaila is facing charges of culpable homicide, reckless and negligent driving, as well as fleeing a scene of an accident. The case relates to the accident that happened on Mapeto Road in Tembisa on the 30th of October 2024 that tragically claimed the life of a 9-year-old girl.